añárálla model. Keéngorí model gorí dahá saiyó. Muhammadur Rasulullah. Kissú kissú manúic asé, híngsa goré. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rosul hoó de, ibá de añárar Muhammad iri, añárar gucthí fuwari de, híngsa goré de. Allah hoó de añí Muhammadore honíkkar bút loiyóre Rosul banaiyí de no. Honíkkattú bút loiyóre de banaiyí de no. Mano ba no mano, añí Allah ziyánor mazé diklar diyum, ziyánor sain goijjum, yián hí faisala. Allah direct ekkuwar special bábe sain dibo de, special bábe awaz de, Muhammadur Rasulullah, Muhammad hoó de ibá Allar Rosul. Toi tar songi kiyá? Muhammador fúañti zará asé tará kiyá? والذين معه أشداء على الكفار. والذين معه أشداء على الكفار. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ze sahabaye keram, أشداء على الكفار, kafer ókkolor mukabelar mazé kúb kothin, kúb kothin. Saiyó, ín hotá lota hotá, kiyá kiyá saiyó. Añára aziya huzur tara házir ekkán bicóy dóri diyé de, jihad lofz ki? Asol mazé añára to sinta gorón sa. Añára age beci misti misti waz goitte goitte manúic zimaiya mikká de, zurainna mikká ói giyé. Óde hon za gorón hoile, ó bái tui za. Tor ki tui za, ya de. Añí duwa sol fadde illa hamaz kom. Añí aro kuzi ani tai fel loi. Mottú in dec te no laibo ne. Zar dec te laibo ne, mozar dec mozar loi felle. Mora kedo na matas. Wani emne bout ke hon ne. Cánti fon sukka baze de, kiya baze de? 8 baze de, 2025 Januari bide soldiya cúru no gore. Fon sukka bole ki hor 8 baze. Saiyó dibo incállah. Abar iyán perecani óiye. Abu Ruhama, أشداء على الكفار. Rosulor sahabi hon diya modda sifot. Ekkán óilde kafer ókkolor mukabelar mazé kúb kothin, رحماء بينهم. Afosor mazé nize nize duinna futar de. Ki futar de? Duinna futar de. E norom. Sulh Hudaybiyar mazé Rosul Mokkattú zettó Modinattú mazé sone 6 hijrir mazé umra goríbolla aiccé. Bekkúne kiyal goijjó. Umra goríbolla aiccé de mazé ítara Mokkattú manúic uggwá di felar, kafer uggwá. Mokkar mucrik ókkole di felar de kiyólla? No zaiyó. Ettór mazé Rosulor fúañti sáhaba accíl de bana 1400, 1500 eddur. Ítarar hángam beci. Ítara Mokkar baáirottú manúicoré dhakiyóre Mokkar mazé de asé estara gorí raikké. Onorare sáçaibolla. Ín ukil di félaiye de hone? Mokkar kafer. Rosulor fúañti sáhaba asé de, ítara Abu Bakar Siddik asé. Abu Bakar Siddik muntu táke de thaimot. Ene Abu Bakar óile ekka beci subi mikká no lage? Gom gorí kiyal goijjó. Abu Bakar Siddik nam fúnile to añára to onor logé zehén lage de, beci subi mikká bálla, eddur de asé, Islamor abas tabas no de bálla. Ó foila cúrur mazé hoil, ze niki zakator rosi, uth diya foribó de, uçór rosi no de, tar loi de jihador elan. Hone hoó de? Ó buzurg sáhabi Abu Bakar Siddik. Rosul duniyattú zonor fore ze niki zakat no dibolla sar, uth no dibolla sar, uçór hotá bad do, uçór fúañti ze rosi no de, rosi, rosi, tar loi de Abu Bakar zuddor elan. Ken? Etolla أشداء على الكفار رحماء بينهم. Islamore basaibálla gaire koumor mukabelar mazé kúb kothin. Ei Sulh Hudaybiyar zaga yíanot ubaiyé de barbar onor fúañti zeén dahá zar, ín manúic zone to mosjid dahá no zar, sói ek hondilla gin diya hotá. Kengori bordac goribo? Eto to manúic ín dahá no zar. Abu Bakar Siddik muntu hotá, ín kafer ubai gin diya hotá hoó de. Onor fúañti ze manúic ín dahá zar, ín de onore eri táibo, onore eri, hará hoó de, Allah no. Abu Siddik ki hoilé? Ki óiye? Emne goijjó, bout awaz gura fainne hono tarbe. Ettór mazé Abu Siddike ki gail diye saiyó. Ei, Lat ar de Uzzar corom gale goi. Hone Abu Bakare kafir gorá de, Lat ar Uzza mane tarár batel mabud. Mokkar mazé ulongo tuwaf goijjé de Baat, Lat ar de Uzza. Tarár boro, nauzubillah, mabud, tará mane de Uzza gorí de inor, ki lagói? Ashiddau alal kuffar. Abu Bakr Siddique ki gail diyé só? Enne sahabi, buzurgo sahabi de. Ki sahabi de? Buzurgo sahabi de. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam or Allar nobi, janab Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam or sahabar forisoy der, ei zogotor somosto musolman forisoy gorílo, nomuna forisoy gorílo. Bana nomazor telawot gorí gorí táite de sahabi no. Raitor mazé gúrar uore sowar, dinor mazé, raitor mazé mosollar uore sowar, ín óilo sahabi. Dinor mazé kiyór uore sowar? Gúrar uore sowar. Dinor mazé ki? Mosollar uore sowar. Ashiddau alal kuffar. Ashiddau alal kuffar. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zettót mazé gordan loibolla zar, ettór mazé Allah hedayet diyé, Islamor fokke banai diyé. Hénnan turi Allar nobi ki hoódde? Ei Umaror hátere añí Islamor saájjo fai, alhamdulillah. Asól mazé Allah nezam illa gorí diyé. Hodún hodún manúic Allah taala engori mozbut gorí, Islamor Allah taala ekkán nezamor maiddome bula bala gorí bolla. Arek hádisor mazé asé, ei zubanor duara Islamor ze saájjo fai, Islamor ze hefazot, Allar nobi hoódde añí duizonor dustó, ére uggwá zuban touba goré ar añí dustó. Hone hoódde, ze zuban Islamor fokke zuke, ze zuban Islamor fokke zuke, e tala cáere dua gorédde, cáere arzu gorédde. لولا الشباب، لولا الشباب يبيع البائع، لولا الشباب يبيع البائع، لأعطيت البائع ما يريد. Hono zubanke besaiya zodi zubanke besito, hono zubanke besaiya zodi duniyar mazé deki na zubanke kini loitam, zubanke kini loitam. Etolla hádisor mazé asé, kiyamotor maçor mazé sairgán jinisor sualor age hái maitto no dibo, to zuabor age. Ér bútore háyator sualor hotá hoi bade abar zubankir hotá hoi. Zubankin háyator bútore asé né? Nai. Zuban hále hána háile gom lage, zuban háile gúm zaile gom lage, zuban hále zehón duniyabi moza ótta, Allah de Islamor ebadot goitte zuban hále ótta bidi. Etolla zubankir hefazot, etolla zubanore Islamolla bebohar gora foribo. Kintu net edde YouTube, WhatsApp, Facebook sob kessú bebohar gorí, mobail loi nelai, añára zubanore Islamor bifokke bebohar gorí, nauzubillah. Añára to bebohar goitte to hoikka, Islamor. Etolla Hozorot Umar guccá kúb Islamor bifokke bebohar goijjíl de dórmo kobul goríbar age, dórmo kobul gorónor fore Islamor fokke. Hozorot Umar hókor mukabelar mazé endilla kothin, honíkkare suzuk dito razi nai. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde, لو كان النبي بعدي، لو كان النبي بعدي لكان عمر بن الخطاب. Añár fore zodi nubuwotor silsila táito, añár fore zodi hono nobi banaibálla Allattú monca táito, añár buz mote, añár buz mote, añár kiyal mote Hozorot Umar hí nubuwotor joggo. Allar nobir zehénor mazé buz ziyán asé, yián har hókum loi milibo de? Har hókum loi? Tóile ze Umar Islam kobul goríbar age, etolla añára bout somot hoto boro waz gora gele ki óibo, ítara namaz no fore, hóbordar. Hoto ítara engori waz fúnile ki óibo, namaz no fore. Allah íba yián ólla kobul goijjé de, yián cúkuriya gor. Ze zubanor thiañ, ze zubanor demak, ze zubanor cókti gaire sotor gorí bebohar gorer, ei zubanor zehénor mazé Allah dháli di taré Islamolla use gorer de, tui dua gor, sókor fani féla. Etolla Hozorot Umar edde manúicore Allar nobi ki hoódde, añár fore zodi nobi táito, nobi silsila táito, Umar nobi óito. Etolla nizor nize ek mone no gorí, "Huzur, añár duara ki óibo? Añí ki gorí fariyum? Añáre to honokká honokká bebohar no goríbo." Na. بارش کا پہلا قطرہ، بارش کا پہلا قطرہ۔ Añára huzur tara bekkúne foijjí. Urdu cóuti kitab asé. Zettót mazé zomin de asé, tiressa boni fari giyé. Ki boni? Tiressa boni fari giyé. Ói zomin fari giyé de thaimot Akácor mazé miyúla ókkole hoijja der, zoro fura ókkole. Ekzonore zene gácagháci gorer, óde aicé na, aicé na. Ubai hoódde añár duara ki óibo? Ubai hoódde añár duara ki óibo? Eto boro murda zomin fári giyé de, yiánor mazé añár duara ki óibo? Kintu tuckil goitté goitté ekzone mukir hoódde na, aiyó. Ai sáhebo, koum ki hóbor lo? Ai sáhebo, koum ki hóbor lo? En hoi, foila cúrur mazé barice ze zoror fura aicé, ói zoror fura sagoror mazé sinemar bútore dhúki giyé, hole dhúki giyé. Zoror fura ibá aá cúru goijjé, ottór zominot aá no forer. Ibá dehá dekí aró nukún aiccé diya. Hákim farar juwanor jomaat ottór mazé Islami mahfil cúru goijjé. Zamtolir bolokor juwan ókkol darai goríyum. Hé? Thenghali kemtor ola darai goríyum. Kutufalong fottí kemor bolokor mazé darai goríyum. Hoódde tóile beggúne beggúne uggwá zimmadar bana, hé zimmadar bana, beggúne awaz ola bana. Fare no fare? Engori goró de Islam hefazot. Baric ka foila kotara. Ói fura ibá zettór mazé zominor mazé lamiyóre sagoror mazé, silenor mazé cómo lagaiyé. Ki lagaiyé? Cómo lagaiyé. Cómo lagaiyé mottor silenor mazé dui saidor félli Islamor sompotti. Ki sompotti? Ói Islamor juwanor sompotti, inor rokto tez. Said ibne Jubair zettór mazé Hajjaj zalime kotol goijjé. Tedor sáte rokto. Ze juwankir jomaat, ze juwanor himmot mozbut, ze juwanor himmot far de, ei juwankir tui zoba gorí so, lok toilla sistire táibo de, tui ene tiyai de no fariba. أنا الذي سمتني أمي حيدرة، أنا الذي سمتني أمي حيدرة، كليث الغابة الكريه المنظرة. Hozorot Ali hoór de, añí hon Ali hoi faro né? Zoro fura fori muk gelan né. Etolla sorzomin Arkan silenor de taga táikke, ze zominor mazé Kuranor telawot sollil, ze zominor mazé qala Allah, qala Rosul sollil, ze zominor mazé muhaddis sáb rahmatullah alaihir gorar madrasa cúya asé, tulatuli gori cúya asé, Arkanor sorzominor Barami sáb rahmatullah alaih cúya asé, Abdul Kuddus sáb rahmatullah alaih cúya asé. Hoba kabir ne Deobon, tara talamiz, sorzomin Arkan. واصف مطریب حیراں ہے تیری توصیف میں، جلوہ گر ہے نقشہ تجھ پہ صورۂ رحمان کا۔ Allah Jannatul Ferdosor ala zaga nosib gorouk. Añárar bicéc gorí Maulana Zokoriya sáb Cakkaniyar Halim sáb huzur. Huzur Arkanor tarikor mazé uggwá ceer lekké. Arkanor sorzomin en hondilla. Sura Rahmanor mazé ze Allah naz nemotor bornona diyé, boyan goijjé, in beggún Arkanor sorzominot asé. Etolla Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur befare ki hoiyé de, añár fore zodi hono nobi ókkolor silsila Allah baki rakí de óile Umar nobi óito. Ekzon Umar bútore joggota asé. Hoto zon añárar bútore asé na? Uán hoité sailam de, baric ka foila kotara ki óibo, añár duara ki óibo, añár duara ki óibo, en hoiyé zodi tui fissaro, Allah tuáñttu has no lobo. Añár duara óibo de, incállah, añí gorí dim de. En hoiyóre zoro fura de tuáñr muk gorí laimmé, somosto zoro fura aá cúru goijjé. Kintu zoro fura zominor tolar mazé kimoti boinna foila cúrur mazé kodom barai etolla. Etolla huzuror hadis, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإنسان معادن كمعادن الذهب والفضة. Insán córnor kónir moto, córnor kónir moto. Ze zominor mazé ges asé, ze zominor mazé dizel kerosin tel asé, ze zominor mazé córno rufa asé, garaiya, zomin iyanor kúriyore haz goille kimoti bone. Yá ek ek insánor bútore Islamor zanda hátot loibolla Allah bebosta gore. Ek ek zone himmot ola, ei tobka ola, kintu nizor estemal goitte razi. Nizor estemal goitte ki nai? Etolla sahabaye keram ókkolor iman. Ken iman? Hozorot Ali karramallahu wajhahu formar, "Ya Rosulallah, Uhudor zuddor mazé onora ze dolla hamla goribar añí saza di fariyum." Hoódde, "Tui keéngori fariba?" Onora hoiyó de, zar kolbor mazé Allah asé, homma, íba to zinda, zar kolbor mazé Allah nai, íba ki murda. En hoiyóre Hozorot Ali búmikka age baredde, ekmatro Allar uore fura biccác. ایمان کی تھی قوت، ایک ماہ سے کی تھی برکت، 1000 عطا تھا، ایک جواں ہمارا۔ 1000 عطا تھا۔ Baitul Mokdisor sabi loi finnil, Yohudi loi finnil. Kintu Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, sáhaba keram ókkol foila cúrur maze di félaiye, zai só dibo né ekka só. Hoto no dibo, no dibo, sabi no dibo, Baitul Mokdisor sabi no dibo, osubida nai. Gulamore hoódde, gura uggwá toiyar gor, uth uggwá toiyar gor. Sáhaba keram ókkol tuáñra age giri felo zai. Uitará hoódde ki, tuáñra Baitul Mokdisor sabi ite, tuáñrar zibá zimmadar, endilla endilla cókol ola, e tobka ola, e tobka ola foribo, toi dim. Ekzon Umar zai, gurar uore suwar óiye, uçor uore suwar óiye, gadar uore, uçor uore, zibar uore. Hoddúr maze saádde Hozorot Umare gulamore hoódde, hoddúr añí uçiyum ar hoddúr tui uçiba. Gulame hoódde, no Hozorot, hádeme hoódde, na, e no. Saádde zaite zaite Baitul Mokdisor táke zaibar age Hozorot Umare tanibar fala gulam hoór. Uitará manúic zará zahir tar mone gorédde, bacca honnúa hon óibo. Umar aiyér bóli honnúa hon óibo. Itará beggún alamot faiyé. Zibá aibó ibá gura tanibo, ibá gura no uçibo, jubbar maze etón tani táibo, e obosta óibo, in beggún itará faiyé. Zaibar songe songe zuddó gora no fore, Baitul Mokdisor sabi Hozorot Umar hátot di félaiye. Etolla ei foijjonto Baitul Mokdis duibar foto óiye. Hozorot Umar zomanat, Salahuddin Ayyubir zomanat, arekbar foto óibo. Islamor fokke Baitul Mokdis, itará zaga iyannolla giya gorédde, nobi ókkolore nauzubillah beizzoti goríbolla, háráre. E Boni Israil, Yohud, táko ki sóo dóile añárar kúci. Ar zodi sóo dóile 313 zonore one zitai diba. Fura ar ekbar gas tara sókor faní felar, en sókor faní fela felaiye, en sókor faní fela felaiye. يمددكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. 5000 fírista fori bainna. Bodor zuddó foto ónor fore sáhaba keram ókkole karguzari diyé, "Ya Rosulullah, hoda añí endilla toluwar bisi né? Añí kintu mari ekzonoré falla añáttu lage, ar hozon fori zagói. Hozon fori zagói." Etolla ze Abu Jahilla Rosulor fisali goijjil, ze Abu Jahilla Rosulor ducmoni goijjil, Abu Jahillar mout hondilla beizzoti gorí giyé. Etolla fura pitibir itihas, ze somosto Islamor opozit, ze somosto munafek, ze somosto goddar, Islamor bipokke zai, hono ulamar fisali, madrasar fisali, dormor fisali gore, Allah taala tarare duniyaittú beizzoti gorí loi zai. Ki gorí loi zai? Nomrudde hare dóngco goríbolla saillo? Hare? Ibrahimore. Hare? Nomruddare beizzoti gorí Allah taala duniyaittú dahaiye. Fura pitibir maze bóle foila cúrur maze zutar bari há Nomruddattú cúru. Yar fore bucca, yar fore hone? Hone? Bucca ne? Foila cúrur maze zutar bari há cúru óiye hontú? Muca bóle hontú aiccé de, Nomruddar hontú aiccé de muca. Muca cúru óiye hontú? Nomruddar hontú. Feroinna hókumot solai. Jibril Amin bóle ekkán hagos daháil Feroinnare. Musa aláihis salam maze za, giya, Feroinnare fusár lodde, honó uggwá zodi manúice malikor hókum no manile, íbare ki gora za? Hóde íbare fanir maze dufai mara za. Hono hóde, Feroinna ek cómot hoóilde. Íbare fanir maze keéngori mara za? Dufai mara za. Zettót maze Feroinna, zettót maze fanit tákka giyé, tór maze moribolla sar. Jibril Amin aiyóre de yián tar hagos ot lekí rakkíli de. Yián tar hagos lekí rakkílam de. Jibril Amin Allah cók fathai diri. Yián tui hoóli de, tui zettót maze ana rabbukumul aala hoiyós, tui zettót maze barik hoiyós, e tui zettót maze barik hoiyós de thaimor maze tore sual goijjílam, honikka zodi malikor hókum no mane, honikka zodi nizor girosore no mane, tar obosta ki, tar casti ki, tui parliamentot boiyóre faisala dili de hondilla fanir maze dufai mara za, futka maze dufai mara za, yián añí lekí rakkílam. Yián yad gor. Yián ki gor? Yad gor. Etolla Abu Jahile Makkar mazé beci matá uñsu gorí soillíl, beci matá boro goijjíl. Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor sahabar bútottún beci bahádur sahaba kotol no goré, duwa gura bacca, duwa gura bacca kotol gorí. Abar hoódde hoódde añár falla ekká, ekká lamba gorí háitto. Keén lage? Íte mori giyé, adá gorí no giyé. Tar falla bóle ekká lamba gorí háitto de, te bóle Mokkar mazé neta accíl de, ekká forman faibolla. Ki faibolla? Golar uottú boiyóre tar gola haródde. Sinar mazé boi. Last ottu Bodor, Bodor ottu uggwá gortor nam, uggwá gortor nam. 70 zon bodda bodda dhak kafer gortor mazé bútore dofon giyé garaiyé. Allar nobi de keén lage ya? Ya keén lage? Gom lage né? Etún mazé sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, añí harálle matódde?" Hoódde, "Itarálle matídde." Itará hone? Tuáñra, tuáñra beci hone. Etolla sahabaye keram ókkolor sifot diyan, "Ashiddau alal kuffari." Kintu sobce boro bicoy hoilam de uán, añárar musolmanor nojuwanore fon biskut hábai. Ki hábai? Fon biskut. Hoódde bol kéla. Fon biskut hábar de. Ki hábar de? Zeén Islamor fokké tar zeén awaz no nele, Islamor opozit zeén, te zeén bebohár ó. Etolla huzur akram sallallahu alaihi wasallam formar, "Ad-dunya hulwatun khadira." Ói pitibir somosto ummot Muhammodi, añár kolima wala ummot ókkol, gom gorí saiyó. "Ad-dunya hulwatun khadira." Ei duniya yián de asé saite beci cúndor, beci misti. "Wa innallaha mustakhlifahum fiha." Añí tuáñrare ói zomin yiánor mazé tuáñrare hólifa banai fathai. Sóiyi. Allah hólifa banai fathai. "Fayanzura kaifa ta'malun." Hone ki cúndor amol gore yián Allah saibo. Te amol goitte mane kera tura asé né, disturb asé né, hono asé hode. Asé ki? "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Duniyar heros ar ekkán maiyafuainor fitna. Ei duiyán jinise tuáñre muúmikká age baitto no dibo. Óde ki? Deke duan nan bainna fare. Jamat gela amma bos. Ó kastomar accíl. Tui tin din age bera aras. Keén goittam, aiyum sori, keén dile re, dede, banda kora dile ki goi? Dinor, duniyar fitnat pori, dinor ke kino milet de. Etolla, "Araditum bil hayatid dunya." 94 bosór bosór mazé Abu Ayyub jihador moidanot zar, Amr bin Jumuh jihador moidanot zar. Nizor bibi hoódde, "Tui kiyá hoçé zodde, kiyá hoó na?" Hoódde, "Jihadot zaidde." Gonnakar bibi, tula de, añí to tuáñre de asé jihador moidanottú firai de dekír. Etún mazé aró uçí giyé zamai, "Allahumma la taruddani ila ahli." Ai Allah, añáre bek no ainno. Añáre ki no ainno? Lengera sar. Ótoco jihad tihador hotá bad do, nomaz forir ni ansó na age. Nomaz to no forir de, nomaz no forir de, jihador hotá hoódde. Hóbordar! Jihador bortoman, e bosór Hathazari madrasar mazé ziba añárar bortoman boro, fura Bangladecor ekzon boro alem, Allama Nurul Islam Molipuri. Jihad kare hoó? Jihador corto corait ki? Kúb cóngkefe jumar for boyan diye asóror age. Etolla foroz bad no diba. Ki Allah Kuranor mazé jihador bistarito hukum boyan gorédde re, nomazor hotá to keéngori hoó, "Wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata." Tuáñra zettót mazé ducmonor mukabalar mazé tíyaiba, ettót mazé ducmon zodi hámla gorédde óile, nomazor thaim zodi ói de óile, tuáñra daiyore dui bák goriba. Hobor? Óiya. Jihador hoto boro gurutto, abar jihador guruttor bútore abar nomazor gurutto boyan gorédde Allah taala. Ducmon loi rud óiyore, hátiyar osto rud ói tíyai de thaimot. Ducmon hámla goribo de hobar thaimot. Dai hobak goriba. Nomaz zaibo saiyo, en hoódde. Fa aqamta lahumus salata. Ai nobi, tui ek jamator loi nomaz tíyaiba, nomaz foriba. Ói jamate tuáñr fúañti ek rakat foribo, yar fore tara mukabalar mazé rud ói tíyaibo, yar fore areggwá jamate tuáñr fúañti ek rakat foribo. Tóile jihador moidanot uddá kiyór talim dibbe? Namazor. Etolla Allah Kuranor maze ín biyák hoó huzur, yían to namazor dawot di faridde. Keén goittám hoile hoóidde ne honikka fúnto razi nái. Etolla kintu yían ola power laibo. Ki laibo? Zuwa kéla bondo goríbolla power laibo, bol kéla bondo goríbolla power laibo, dabiri bebsa bondo goríbolla power laibo, maiyafuain sóri gorí din bondo goríbolla power laibo, sóiyi Islami power. Tui uggwá dóro power sára óito no. Islamor rulor bútore, Islamor rulor bútore power ói zaga salai fariba, ze zagar maze tuáñr thángor tole mati asé. Cétol ki asé? Etolla Allah icára gorer, "ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض." Añí zodi baáz manúicor maiddome baáz gorí ira saf no ditam, ira zodi dóra no dóra baitam, لهدمت صوامع وبيع وصلوات. Hoçé tuáñrar morkos, hoçé tuáñrar modorosa, hoçé tuáñrar mosjid, hoçé azanhána, sób kessú curmar gorí dito kiristani gair koum. Kintu jihad foroz gorí di tuáñrar hefazot goijjí, Islamor hefazot goijjí, manúicor bútore niyom kanun nai. Etolla hono obus maincé zodi jihad yián Islamor ekkán barti kanun goijjé de, manúicor bútore fasad félai diyé de, en hoódde óile manúic íba búlot asé. Kuranore darat de, osse zulum gorí no fare buli. Kurani hókumot óiye, Cakmaro cánti asé, Kiristanoro cánti asé, Yohudiro cánti asé, Hindu badiro cánti asé. Fottí uggwá koumor cánti zodi Kurani ain soler de. Kurani ain soler mani honikkar uore zulum no goron. Kintu afsus, óta Islamor bipokké zaiyóre Islamottú firi zaito sódde óile, ar to hono tension nai, hono hoddé. Hozrot Musa aláihis salamor Boni Israile keén hoó? Boni Israilore, "E Boni Israil, Allare gorib buli thaijjó de tuáñra. إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا." Tuáñra zodi zominor maze beggún mili zodi Allar naformani goró, فإن الله لغني حميد. Allah inor muhtaj no. Tuáñra ebadotor ki no? Muhtaj no. Yá Allah hoódde, Islam no mani zodi tuáñra oinno hono dormot tara zorgo dóile, jihador bipokké zaiyóre zodi Islam nosto goríbolla sódde óile, mosjid madrasar bipokké zaiyóre zodi Islamore nosto goríbolla sódde óile, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم. Añí en uggwá jomaat toiyar gorí diyum, hono hoódde Allah, يحبهم, ze jomaat tara Allah sorasori muhabbot goríbo. Ar muhabbot goríbo. Fura kemor siyasi zodi uggwá jowanor jomaat ba hono murubbir jomaatore zodi special bábe muhabbot gore, hono tension asé na? Tension nai. يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين، ويحبونه, ói jomaat faye Allar muhabbot goríbo. Hare? Allah tarare goríbo. Ítara, hoto zon añára Allar muhabbot añárar bútore asé na nai, añára faidde na. Allar bútore añárar muhabbot asé na, keéngori faiyum? Hoto sinta gora no fore. Añárar bútore Allar muhabbot asé na nai, hono hoto nize nize hoto. Allar bútore añárar muhabbot asé na nai, añárattú to mitar nai. Yián mitar Allah dóri diye. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Añí nobi, tuáñr ummotore tuñí hoó do, tarattú zodi añáre muhabbot goitto mone hoó, tuáñre mainto hoó. Tóile uggwá manúic tar fura zindigir maze Rosulor sunnotor torikar uore zindigi gorí fara, e hotár dolil manúic íbare hone bálobacé de? Hone? Etolla añí Allar muhabbot gorí de yián añí no zani. Allar muhabbot gorí de yián añár mitar ki? Añár fura zindigit, añár bebsat, añár biya cadit, neka, nomaz. Allah. Tóile en uggwá jomaat toiyar goijjum, ze jomaat tar bútore sówan sifot táibo, sówan sifot. Fura pitibir maze dhak howan? Howan? Uggwá manúic to nomaz kaza diya bole howan to diya foribo. Kaza to na howan to. Añárar boro ókkole sohóz bábe Islam buzibálla ze só lombor toiyar gorí diye, lombor hoó de gorí diye de, só lombor. Fottí din fañs wokto nomaz maze Allahu Akbar hobar hoó, hobar. Ó badi, uddá no zano de, faram kura háite háite. Só lombor. Sób giye nosto ói giyé. Allahu Akbar hobar hoi, sóbar. Allah hoódde ze jamaat Islamottú firi zaibo, osubida nai. Añí honikka tension no gorí. Añí ói jamaat en uggwá toiyar goijjum, zar bútore sówan sifot táibo. Howan sifot? Howan sifot? Sówan sifot. Ek lombor, يحبهم, ói jamaat tará añí Allah muhabbot goijjum. ويحبونه, ói jamaat tará añáre muhabbot goríbo. Óde jamaat mane beci gorom óibo né? Óde juwan ókkol itará to waz fore ekkán, itará añárar sukun deker. No, no, no. أذلة على المؤمنين. Muminor samne ekdom dase norom sorom. Sasa ken aso? Huzur, añár lakka dua goijjo, añár lakka dua goijjo, onora dole dole fariban, onora suhbotot tákiyore keke cúne fariban. Sob somoi norom. Iye kiyá? Rosul ódde zator ki hoddé karone? واخفض جناحك, ai nobi, tuáñr duno hátore tui nise gorí solo, لمن اتبعك من المؤمنين. Zin tuáñr uore iman ainné, ítarar samne tui ekka dase norom sorom óiyore solo. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Tui zodi tete hore bole de, tuáñttú manúic zaiboi. Etolla ze somosto manúic Islam bad de, Islamor fokke no, Allah de en uggwá jamaat toiyar gorí diyum, ze jamaator bútore howan sifot táibo? Sówan. يحبهم, ói jamaat tará Allah muhabbot goríbo. Hone goríbo? ويحبونه, ói jamaat tará añáre muhabbot goríbo. Jamaat ibá Allar muhabbot goríbar dolil ki? Namaz no fora? Jamaat ibá Allar muhabbot goríbar dolil ki? Fottekkán jinis, sunnot bolte meswak, dastorhana, jihad, namaz, akhlak, sob kessú bicoy tar bútore, Islamor bútore dhúki zaibo tar zindigi. Tará Islamor fáte, Islamor fáte dhúkibo. Yián e hotár dolil, uggwá manúic din mozin soli fara, e hotár dolil de manúic ibá añáre muhabbot gorí fare. Sob somoi siyasi rumot tákon mani ibáre hone follow goré de? Ibáre hone ador goré de? Sob somoi Islam mozin soli fara mani ibá har muhabbotor nozorot? Monot táibo ni? Iye diyan sifot. أذلة على المؤمنين. Ói manúic ibá muminor samne norom sorom ói solibo. أعزة على الكافرين أشداء. Kafer ókkol mukabelar maze kúb kothin. Toi يجاهدون في سبيل الله. Fañs lombor maze ei jamaat ibar sifot, Islamor fokke awaz dibo, nizor jan, nizor mal. Islam yián sára, e sára yiánor gurat faní diya foribo. Iman olar rokto. Ki rokto? ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ہزار عطا تھا، ایک جواں ہمارا۔ Rosulor bácon, Rosulor mehénnotor boyan de, کر دیا جنگ احد میں مصطفیٰ دنداں شہید، کر دیا جنگ احد میں مصطفیٰ دنداں شہید، یہ شریعت یہ طریقت ہم کو ملنے کے لیے، یہ وعظ محفل، یہ وعظ پڑھا، یہ مدرسہ، یہ تبلیغ، یہ دیش ہم کو ملنے کے لیے۔ Rosulor nam Nobiyyus Saif, toluwaror nobi, zuddor nobi. Kintu ze Mokkar kafer muchrek, bortoman super power, bortoman Yohud Nosarar sontaras ókkole añárar nobire sontaras dake, nauzubillah. Sontaras ókkole, sontaras ókkole to sontarase hotá beci. Sontaras ókkole ki hotá beci? Etolla jamaat zibáre Allah taala special bábe basai goribo Islamor hefazotolla, ói jamaator bútore homan sifot táibo? Homan sifot? Só só milai dahái to. Fañs lombor maze, يجاهدون في سبيل الله. Allar rastar maze tara jihad goribo, nizor jan hóros goribo, nizor mal hóros goribo. Óde keén gori? Óde huzur, añára jihad gori no fari. Te jihad gori óile musolman to tiya do no dos, 50 tikka fala cúna gán tuári gela dos. Ine jihad gori do. Mone kiya gori do, hañsó no, kiyamot zaibo jihad gori do. Training de. Gór bari sári ore tin silla zaibar training de tui. 3 din górottu baire táki ore ubbác gor. Moidanor maze rokto dibar tottú Allah taala incállah tore toiyar gori dibo. ولا يخافون لومة لائم. Arekkán. Hókkor boi no fare. Hókkor boi no fare. Etolla Islam cúde micthi no, Islam bana zainamaz no, Islam bana háluwa no. Hókkor thaimot hókkor hotá. Mozlumor rahamor ottu rahamor hotá. Bortoman sair uçattún 12 lokko mozlumore itará utot felai decor nam no dóribolla. Kut sirí di, sómor bútore rakí, decor abas no dibolla, nanan kisimor plan ditte, fordanocin ókkol bair goijje, zar moidde tará asé, malor lacin tolai diye, añára to kurai kella fala foribó asé. Dekkán ki plan? Añárar kurai ki hoiye? Kurar fara hono ento no de. Abar hoó de kurar, hoó de kurar meeting. Kiyór meeting? Toré kuri fele di, abar tui toré kuri fele di. Ó Allah, añáre ke zano hoile mane añára ke beci maiyafuain meeting ot za. Har hotá hoile beci. Asol maze añára hono hotá hoiye no ni, asol murubbi ókkol hoibo de. Etolla, ene de salam de. 6 lombor sifot, ولا يخافون لومة لائم. Hók hotá to honikkar boi no gore. Hók hotá honikkar ki no gore? Boi no gore. Ei sówan sifot ola jamaat Allah ready rakíbo zominor maze. Ói jamaator ekká icára, لا تزال طائفة من أمتي. Añár jamaator bútore, añár ummotor bútore enggua jamaat tákibo. يقاتلون في سبيل الله. Zará zominor maze hók kaim goríbolla, zulum bondo goríbolla, niyai bisar kaim goríbolla, Kuran protisthito goríbolla jihad gorat táibo. منصورين على الحق. Zaráre hókkor sáte Allah modot goríbo. لا يخذلهم من خذلهم. Afganore nosto goitte saile no fare. Bout kisimor plan goijje no fare. Bortoman abar ki plan loi goijje Allah behétor zane. Allah hefazot gorouk, amin hoó. Pakistanor dabdal lagai diye, bútore oboicco Yohudi táibo, oboicco táibo. Hono doijjar tolar maze zodi duwa mase hoijja diye, ere Yohudi share asé. لتجدن أشد الناس، لتجدن أشد الناس. Ó nobi, tuñí oboicco dekiba, oboicco dekiba, أشد الناس عداوة للذين آمنوا. Imandarlla sobce marattok trouble, sobce danger ducmon ei Yohudi. Huzur, añára kengori basitam? Basibar ufai, Yohudir fecon mozin no soliba. Bol kela sahabaye no laide, Yohudiye no laide. Sul eddel gori sul haça, in hone no laide? E hone no laide? Etolla gom gori kiyal goriba. Añí zodi Islam ola kobul óito sai, añáttu Islamor dress fina foribo. Dress sára jihador moidanot zai saiyo, ere guli háiba de. Age dress fino, ki fina foribo? Islamor dress fino, Islamor dress fino, iman kolbor maze bowa goro. Zará iman ola, tará hono asbabor borosa no gore, malor borosa no goribo, sókor faní iman bowa goribo, Allah tar asbab muhaiya gori dibo oboicco. Toré tui bana, age toré tui bana. Etolla, bout lamba somoi giyé félai, huzur tará thaim ói giyé hoóra. Ói, ettún hoile, waz ettún hoile no óibo. Hás gorí, beci cúkuriyar bicoy. Endilla juwan ókkole jamaate hás gorí de, yián or maze hás gorí murubbi ókkole kodor gora fore. Dil fari dua gora foribo. Ki fari dua gora foribo? Mon bikká arai. Ó bái, fottí fura sorkare tension gore de ki loi? Juwan loi. Maa bafe tension gore de ki loi? Juwan loi. Fottí tobkar murubbi, fottí tobkar manúc, ei juwan loi kengori kontrol ot aniyo, yián tension no re. Ei juwan kontrol ot tará tará buzi aizar goi. Bortoman alhamdulillah, kemp or maze ek óibar awaz soler. Fura Bangladecor maze alhamdulillah ek ói aiyér, alhamdulillah. Ar ei ansar Bangladecor songsodor maze yo ful Kuran ain solok, sorzomin Arkanor hátot loi añára zeno Kuran ain solai fari. Niyot asé né incállah? Allah taala hoiyar yo, funiyar yo, cúdu huwat no rakí, cúdu funat no rakí, hár sekenot nizor decor ekkán wotonor muhábbot, Kuranor songsodor maze ain solibálla muhábbot dilor maze rakí, nizor zibon nore ulamaye keramor foramorcor maiddome dawot tobligor ze sohi jamaat ulamar maiddome soler, ói somosto bicoyguló kiyal gorí, alem ulamar suhbotot táki, nizor zibonor songsodon gorí, sohi islami jihad buzí, islami jihador toiyari goríbolla amonor sáte, azadir sáte Allah taala juwan ókkolor fottek jamaat, fottek tobkar manúc, fottek tobkar fordanocine Islam Allah kobul gorí lok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ekka zero. Añára hánar tanar maze disturb óit fare. Dua ekkán aca gorí di. Ó, 11ta óile beci rait. 11ta óile hom rait no. Háli añár dua ekka lamba óibo, buijjó né ze? Dua lamba, onora cúndor gorí zuk zak gorí boiyó, eklasor niyot, hát dua kobul ói zaibo.